Мен үйде осында жұмыста болған. Үйге барыпты, жолдасымдан жаздыртып алыпты бәрін. Осылай сәл болған. Жоласын, сіз үшін тікелес жауап бермейсіз, әркім өзі үшін жауап береді. Иә, оған да енді айтқан осылай-осылай, ол білмей отыр, жауап жазып беріпті. Одан мен бардым, мен естідім, мен қаншама дегім кетті, оның сінесін, ау не нәрсе олай болар ма деп. Енді бізде мына Алай ауданында сайлаудың алдында осындай қаладан кетіп Семей қаласына көрінбей деген кісі баяғы партия мүшелеріне барып алға деген партия мүшесінің адамдарының барлығы осы Назарбаевқа қарсы екенсіңдер хат жазыпсыңдар баяғы деп үйлеріне барып кісілерге баяғы балаларың жұмыстан шығады қызметтен оқудан шығады деп сондай не жасапты қоқан қолқылды жасап соны енді алға партиясы жабылған деп айтыпты баяғы айтқан нелер халыққа сондай не жасалған деп